24ora.com ta aki na Orlando, na unda cu nos ta cubriendo un competencia interesante di track and field, na unda cu seis atleta ta aki na bou direccion di Silviani. Nos ta bay conta con a bay awe, so, na mi parecer tabata un competencia sumamente exitoso. Silviani, den bo palabranan, con bo ta feel dia di awe bay? Aha, bon tardi, danki pa e oportunidad. Mi ta haya cu el a bay hopi bon. Mi a keda super contento cu cada un di atletanan nan presentacion. Nos, en total nos a bin cu seis atleta y nos ta bay back cas cu ocho medaya. Conta nos un tiki di medaya y diferente categoria cu nan a participa. Si, mi a bin, ke men 16 atletanan cu a bin, e cinco nan a competi den edad di 7, 8 y un di nan a competi den 11 aña. En total nos a gana cuatro medaya di oro, tres di brons y un di silver. Fuera di esey tambe, Milan Pimienta a pone meet record den 800 meter, anto Mayra Spijkers a pone meet record den 200 y 400 meter. Pasobra esnan cu no ta sigui e mundo kico kiermen un meet record? E meet record kiermen awor aki nos ta na Orlando, Florida, na competencia di Charger Elite Invitational. Anto na cada aña cu nan ta tuma dus, e competencia, anto e mas duro, e tempo mas duro, nan ta pone como e record. Anto ora e atletanan aki, kiermen dos atletanan aki, a kibra e record ey di e competencia aki cu nos ta na dje. Sigur un bunita logro. Conta mi diferente distancianan cu nan a core awe. Si, e chikitonan a core 100 cu 200 y 400, anto dus Milan Pimienta a core 400 cu 800 meter. Hopi bon. Con bo ta prepara pa un evento asina aki? Ja, nos tin basta luna ta train, kiermen mi ta bisa mayornan diferente competencianan cu tin internacional, anto asina ey nos ta wak cua ta cay bon pa nos, cu nos por bini. Anto ja, nos ta prepara sigur un 3 pa 4 luna pa e competencia. Anto ja, e unico problema ta cu ja, na Aruba nos no tin stadion, kiermen esey ta e motibo principal cu nos ta eigenlijk bin aki fonan pa nos competi. Anto ja, ta bayendo bon, kiermen sin stadion mes, no, tur e muchanan a kibra nan personal record y nos a kibra meet record, kiermen mi ta un coach hopi feliz. Tremendo. Kico ta coming up next pa next 6 lunanan di aña? Manera mi tin entendi, stadion ta bay habri, anto ahorita bay tin national na Aruba, e National Kampioenschap, organisa pa AAF, kiermen esey ta locual cu nos ta bay prepara p'e, y tambe tin algun atletanan cu ta core Patrishi, dus nos ta bay prepara pa algun di e careranan cu ta bay bini, pa asina nan make sure cu nan caba den top 3 den ranking di Patrishi. Pero otro careranan nos no ta bay pa aña aki mas, nos ta bay cuminsa prepara pa otro aña, pasobra poco poco nos ta bay back den off season y cuminsa train riba loke nan no bay bon y pa drecha nan, pa asina otro aña nos bin mas miho ainda. Tremendo. Esaki ta coach Silvian, kende a guia seis atletanan cu a gana gran cantidad di medaya aki na Orlando den competencia aki riba track and field. For di Orlando, ami ta Mark Benson Dance pa 24ora.com, unda nos Arubianonan ta, nos ta pa asina cu nos cubri esaki. Nos ta e prome den noticia.